Tiprasa Rwng Tongmano Stipend Manya abati ni kogya Bishiburum no Tiprasa Rwngnairok scholarship di bagi lamawo ongkona nago Khorang di sana nago taglai bishibu haino haje jorawo scholarship manai Rwngno kotorogo semester fee exam fee rida nago ajorawo kebangkuk Rwngnairok no borokni manthai manlia eba scholarship manlia obo hajorawo Bubagra bo uram Tiprasa Rwngnairok ni kokno wansugui jeri naitongo borok kesawitong Tiprasa Rwngnairok ni rang eba scholarship abaratino Bubagra haino hai pini social media bo post khlaika Bubagra post khlaika Rwngnairok ni scholarship manya gei tongmao tang bitekni tuidunarok bai koklam salaika abono karibo jerok ni scholarship manya gei tongo borokni list bo horjaka Padimono kitengki kamki rutumok nanago tei TISF ni kas khonobo dakti Rwngnairok ni jengjalai jorabo sama bojana bagai dage maurika